Assalawma áleykum, apa. Qalaysız? Densawlıqlarıńız jaqsı ma? Qalaysız, apa? Jaqsı. Tuwılǵan kúnlerińiz benen. Ómir jasıńız uzaq bolsın, densawlıǵıńız bekkem bolsın. Apa, mine, men búgin tuwılǵan kúnińizge mına telefondı sizge podarka etejaqpan, apa. Aynalayın, aynalayın, ne mınaw? Ol telefon ǵoy. Telefon ba? Awa, taza telefon. E, ana, tıqtan dep shıqlaytın ba? E, ana, tıqtan dep shıqlaytın ba? Há. Awa, apa, sizge házir etip paydalanıń endi. Men qalada bolǵan waqıtlarımda da usı Instagram, Telegram, YouTube barlıǵına kirip paydalana beresiz, yaqshı ma, apa? Ay, молодец. Taza telefonıńızda bir selfi túsip kóreyik. Túseyik, aynalayın. Apa, sıyır deń, sıyır. Bıtaw. Apa, buzaw emes, sıyır deń, sıyır. Qáne, bir, eki, úsh. Sıyır. Buzaw. Apa, buzaw emes. Sıyır, sıyır deń, sıyır deń. Aynalayın, balam, endi tisim hám kelispeydi de buǵan. Qáne, bir, eki, úsh. Buzaw. Apa. Ne boldı endi sıyır? Sálem, Insta doslar, qalaysızlar? Áy, áy, maǵan qara, áy. Mınaw ne meniń gápim? Óltiremen, berman qara, áy. Mınaw meni tıńlamay otır ma? Ya, atań balta qaqtı. Ya, atań balta qaqtı. Balam, men sóyleseyin. Ya? Nege deyseń? Áy, men bir awız bir nárse aytıp jibersem boldı, áy. Áy, qızım. Qızım! Aw, sóylese bersin basqası menen, bir awız bir nárse aytıp jibereyin dep edim. Aw, mınaw. Áy. Balam! Aw, apa. Aw, apa. Aynalayın, mınanı alıp jiberse, ayna qaytıp aladı. Qayter edi ómirge kelme.